di channel Aisyah Queen. Hari ini aku senang banget karena aku dibeliin hadiah sama ayahku dari Jakarta. Oh iya, sebelum aku buka hadiahnya, aku mau kasih tahu dulu gimana caranya like atau subscribe di channel aku. Pertama-tama, kamu pencet tombol subscribe yang warna merah di bawah ini. Setelah itu, kalian tekan tombol lonceng dan kalian tekan juga tombol jempol. Nah, terima kasih ya teman-teman udah like dan subscribe di video aku. Dan sekarang aku mau buka LOL Little Secrets. Nah, secret maksudku. Nah, ini aku punya 2. Ini hadiahnya dari ayahku dari Jakarta. Ini kayak bentuknya kapsul gitu. Ini juga dapat 4 hadiah, tapi nggak dapat bonekanya. Nah, ini sekarang langsung kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Mana dulu ya? Ini udah ada startupnya. Kita buka dulu. Wow, keren. Wow, dalam warna putih guys. Nggak ada apa-apanya. Mana lagi? Oh, ini ada lagi. Terus sakit. Ya nggak seperti spying deh. Susah. Kita buka deh. Ceket. Ini udah kelihatan orang-orang guys. Oh, hijau. Aduh. Wow, lucu. Imut guys. Kita buka lagi yang ini ya. Ups, sakit. Itu keren. Kita buka lagi. Wow, kapsulnya kayak gini guys. Itu gimana cara buka kaki gitu ya. Oh, udah dapat. Udah kebuka. Oh, jadi kayak gini guys. Ini jadi botol minum kecil guys. Wow, kita dapat 4 hadiah. Tunggu ya. Kita lihat. Kita buka yang pertama. Kita lihat karena nggak ada isi guys. Kita buka begini. Wow, lihat. Astaga, kita dapat kucir guys. Kucir rumahku udah banyak. Kucir warna pink. Lucu. Kita taruh di bawah. Dan ini yang kedua. Wow, apa lagi nih? Ini lucunya. Dapat apa ini guys? Ini kok imut banget. Ini kayaknya stiker. Nah, ini kayak stiker gitu. Nah, buka. Ini kayak stiker gitu. Kayak tas ya. Keras ya guys. Keras ya guys. Kok keras ya guys? Gak seperti yang lainnya. Kita buka. Oh, kita apa ini? Waduh, kayak cepit rambut slick. Kita dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dapat 6 kita. Nah, ini udah. Tadi tinggal yang terakhir. Yang terakhir. Wow, kita dapat jepit rambut. Lucu ya, LOL dari Mega. Ya Allah, masih sama-sama. Dari yang udah warna ungu, kita dapat ini. Lucu-lucu semua. Terus kita tambah dulu, kita lanjut yang kedua. Yang kapsul yang ini. Aku udah gak sabar banget yang buka ini. Kita buka sedikitnya. Sama ya guys, kayak tadi ada tampahannya. Keras. Terlalu keras. Aduh, ini gak kayak ini tuh ya guys. Kayaknya putus-putus gitu ya.
putus-putus guys. Putus-putus lagi. Ada ditebak. Bisa ditebak. Sama kayak yang tadi guys, kayak gini rupanya sama kayak yang tadi. Kita buka lagi di sini lah. Putus-putus lagi kayak yang tadi mesti. Kita aku buka dari atas. Wow, kapsulnya sama warna hijau. Kita buka dan tempat surprise lagi. Kok susah ya? Oh, ini dah bantu. Kita dapat 4 lagi. Ya, kita dapat fresh ini sama kayak ini. Ayo kucing lagi lah guys. Kosong. Oh, dapat lagi. Oh, dapat kayak gini lagi. Buat kucing lagi sama. Kayaknya jenisnya sama-sama semua gitu guys. Nggak ada yang beda. Kita buka. Nah, ini yang lain nih. Oh, sekarang udah. Oh, tapi ini warna oranye. Keren. Warna oranye. Ya. Dapat warnanya beda-beda, beda warna. Ini dapat stiker lagi deh. Wow, benar. Stiker empuk lagi. Cute. Ini lebih besar. Ini agak besaran. Yang terakhir kita berjepit rambut. Wow. Keren. Ini lebih kilauan gitu. Sprinkle sticker gitu. Nah, oke guys, sekarang ini dia yang aku dapatin dari LOL ya kapsul itu. Macam-macam berbanyak guys. Ini kalau mau lihat di sini. Lihat warnanya yang berbeda-beda. Lihat nih. Lucu-lucu. Wah, lucu-lucu semuanya. Aku jadi pengen nyoba make. Coba make dari yang ini dulu. Kita pakai di sini. Lucu. Sekarang karetnya bisa dipakai di rambut. Jepitnya cilik banget. Lucu. Nah, kita lepas lagi. Nah teman-teman, hari ini aku udah selesai. Makasih ya guys sudah nonton video aku. Dan aku benar-benar terima kasih karena udah subscribe di channel aku. Dadah semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video aku yang selanjutnya.